Dragi tiktokeri, ovaj video je namijenjen za sve samohrane majke u Njemačkoj koje mogućnosti, posebno financijske mogućnosti i pogodnosti imaju, na šta trebaju da paze i slične stvari ću ukratko objasniti u ovom videu. Najbolje bi bilo da vi sebi spasite ovaj klip kako bi kasnije mogli ponovo pogledati detaljnije još jedan put određene dijelove ovog klipa. Prva tačka koja je izuzetno bitna je da samohrana majka kontaktira takozvani Jugendamt. Iako nikad niste bili zajedno sa ocem u Jugendamtu, najbolje bi bilo da što prije napravite termin u Jugendamtu kako bi riješili pitanja, znači priznavanje očinstva, ako je to tema, ili roditeljsko starateljstvo i naravno održavanje, jer može se desiti ako se vi ne javite na vrijeme da vam propadnu određeni aspekti financijske prirode na koje vi imate pravo kao samohrana majka. Tako da moj savjet broj 1 je otiđite u Jugendamt, odnosno napravite termin i popričajte sa osobljem tu. Također, ako ne znate dovoljno njemački i ako ste u lošijoj, znači financijskoj situaciji, vi naravno imate pravo na sudskog tumača. Na primjer, evo ja stojim vam na raspolaganju za naše jezike i mogu vam tu, znači, provoditi ako imate, znači, jezičkih problema. Te troškove naravno će vam snositi Jugendamt. Druga stvar, vi kao samohrana majka imate pravo isto na takozvani Elterngeld. 14 mjeseci možete predati ako niste u nekom braku ili u nekoj bračnoj zajednici, vi također imate pravo na Elterngeld. Sljedeća stvar, vi kao samohrana majka imate duple dane u slučaju bolesti djeteta. Inače je to ako su roditelji koji dijeli starateljsko pravo, oni imaju pravo na 15 dana, vi kao samohrana majka imate pravo na 30 dana, znači bolovanja, ako vam je dijete bolesno, čak u nekim situacijama, ako je više djece u pitanju, ako su, znači, tu u pitanju, znači, određeni boravci u bolnici, imate čak i do 60 dana. Najbolje i u tom slučaju kontaktirajte vaše zdravstveno osiguranje koje je nadležno za isplatu tih sredstava. Što se tiče takozvanog Kinderkrankengeld, vi samo trebate da vidite ko je nadležan, da li je vaš poslodavac nadležan ili je zdravstveno osiguranje ili Krankenkasse. Ja vam uvijek mogu vam posavjetovati da odete ili da nazovete vaše Krankenkasu ako niste, ne znate jednostavno da li je vašem ugovoru tako regulisano. Nazovite njih i oni vam mogu pomoći i reći ko je, znači, za vaš nadležan. Sljedeća bitna stvar u slučaju razvoda ili, hajmo reći, razvojenog života roditelja, vi kao samohrana majka imate takozvani Kindesunterhalt, znači to održavanje djeteta. Jedan roditelj radi, nije tu, ne živi sa djetetom, znači on je obavezan da finansira majku. Naravno, u određenim mogućnostima, šta je u njegovim mogućnostima. Imate i roditelje, odnosno imate i očeve koji nisu financijske dobre materijalne prirode i onda oni iz jednog određenog razloga ispadaju. Ali šta možete u svakom slučaju raditi, to se često zna dešavati, da ako otac ne plaća svoje stvari, obaveze koje bi trebao da ispuni i da isplati, vi se isto preko Jugendamta možete informisati da vam država plaća ono što bi vam otac trebao plaćati. Kasnije će država onda potražiti ta sredstva od oca. I u ovom slučaju, za takozvani Kindesunterhalt, obrate se Jugendamtu na vrijeme kako ne bi propustili određene rokove i kako bi dobili financijsku pomoć. I naravno, kad budete kod Jugendamta imate takozvane teme Ehegattenunterhalt ili takozvani Trennungsunterhalt, nachehelicher Unterhalt, sve razne, znači, šeme i sistemi koji su vama na raspolaganju u slučaju održavanja djeteta. U Jugendamtu će vam objasniti visinu, odnosno izračunat će vam koliko vi imate prava na takozvano održavanje. U Njemačkoj se to računa kroz takozvanu Düsseldorfer tabele. To je jedna, znači, tabela u kojoj se može vidjeti koje su vaše mogućnosti ili koje financijske određene, koje novce možete vi očekivati u vašem slučaju.
Još jedna bitna stvar za samorane majke prilikom znači rasterećenja od poreza, vi imate znači drugo tretiranje od strane financanta vezano za održavanje djeteta ili u poziciji samorane majke. Imaju tu određene novce ili cifre koje se vama obračunaju prilikom obračunavanja poreza, gdje ćete vi biti kao samorana majka ili kao samorana osoba rasterećena tih stvari. I naravno, ako nemate dovoljno sredstava za život, ako ste, ajmo reći, na ivici financijskih problema, onda i za vas važi takozvani Bürgergeld, prije se zvao ALG2 ili Arbeitslosengeld 2 ili Hartz. Znači, vi imate mogućnost da dobijete taj takozvani Bürgergeld. Sljedeća stvar koju trebate obavezno također uzeti u obzir, koja će vama biti podrška, je takozvani Wohngeld. Imate na internetu takozvani Wohngeld rechner, možete izračunati koje su mogućnosti za vas da vi dobijete Wohngeld, odnosno čak i izračunati visinu Wohngelda kao samorana majka. Što vam također mogu preporučiti je da uzmete takozvani Wohnberechtigungsschein. Wohnberechtigungsschein je, hajmo reći, određena potvrda koja vama daje mogućnost da vi pristupate socijalnim stanovima koji su financirani od strane države kako bi vi našli određeni stan sa znatno nižom kirijom i kako bi iz tog, hajmo reći, od tog aspekta bili u određenu svrhu ili određene prirode bi bili rasterećeni. Šta možete također uraditi je da kontaktirate određene fondacije ili crkvene zajednice koji također imaju određene programe i pomoći za samorane majke. U Njemačkoj je to takozvana Bundesstiftung Mutter und Kind ili, na primjer, što se tiče crkvenih zajednica, možete se obratiti, na primjer, Caritasu ako imate neke potrebe. I još jedna važna stvar, što sam također isto iskusio, su pitanja vezano za određeni rad ili, hajmo reći, rad u smjenama. Sad se naravno dešava, ako ste vi samorana majka i dijete vam je u vrtiću, da vi nemate nikoga na koga se možete osloniti i onda tražite od poslodavca da, na primjer, da vam samo dadne rad u jutarnjoj smjeni kako bi, na primjer, mogli dijete odvesti u vrtić i pokupiti ga iz vrtića. Tu vi zakonskih prava nemate. Jedino što vam tu mogu preporučiti jeste da uđete u komunikaciju i u razgovor sa vašim poslodavcem i da on ima dovoljno razumijevanja za vašu situaciju kako bi on isplanirao vas u smjenama i odnosno u radu u firmi, da vi možete uskladiti znači rad i, ajmo reći, dijete. Zakonskog prava nemate, da možete reći ok, ja sam sad samorana majka, ja sad samo mogu raditi ove. Nažalost, vi ste tu više vezani za vaš radni ugovor i morate vidjeti da što prije to riješite sa vašim poslodavcem kako bi našli neko adekvatno rješenje da možete uskladiti ta dva polja. Ako vam se svidio ovaj spot, lajkujte ga, podijelite ga i vidimo se u narednom klipu.